lé Abi Sa'id Khudri. Abi Sa'id Khudri adalah orang dulu aulia Allah. Abi Sa'id Al-Khudri dalam kitab Hilyatul Aulia, inan neupeugah, 'oh watée trok ureuëng, gobnyan gurée seumeubeuet, hai aulia Allah Taala. Abi Sa'id Khudri nyan sahabat. Watée ka gobnyan ka dudoe-dudoe jih, hai Rasulullah ka wafeuet, ka lheueh meugantoe-gantoe khalifah, Abi Sa'id Khudri termasuk salah satu orang yang tak henti-hentinya menyebarkan ilmu agama. Geuduek gobnyan berpindah-pindah tempat, geupreh ureuëng jak beuet. Teukeudi meunyo hana jak beuet ureuëng geupakat, geuundang ureuëng beuitem jak beuet. Kiban cara geuundang? Deungon cara nyang na bak gobnyan. Akan geulakukan apapun demi ureuëng meusapat untuk ngon jih geupeubeuet. Watée mudah raseuki geubri khanduri keu ureuëng. Geuundang ureuëng-ureuëng lingka u rumoh, seuring that-that rab tieb-tieb uroe geumeukhanduri. Watée ka na ureuëng meudua lhée droe, lheueh geubri makanan, óh lheueh nyan geupakat meudeungoe agama nyang pernah geupeusan lé Rasulullah. Nyang lagée nyan keugiatan. Watée dudoe-dudoe, watée ka geuduek bak saboh teumpat geupeugah dalam seujarah. Gobnyan ka geuteurimong ureuëng untuk jak beuet. Hai hana geupeugah dayah ka lagée geutanyoe, geuteurimong i rumoh. Titrok aneuëk miet jak beuet Quran, aneuëk miet jak meurunoe ileumé akidah, ataupun geujak ureuëng tuha-tuha untuk jak mita huköm Allah. Jak mita huköm Allah, nyan titrok ureuëng jak beuet nan teupeu geukheun. Marhaban bi wasiati Rasulillah. Maka cukôp kron. Na neuturi lé ureuëng jak beuet. Abi Sa'id Khudri, beliau itu tak diragukan lagi siapa beliau. Gobnyan watée trok ureuëng u rumoh gobnyan jak beuet, nan teupeu geukheun. "Assalamualaikum," geukheun lé ureuëng luwa, geuseuôt, "Alaikumsalam," meunyoe bahasa tanyoe. "Oh, neujak teungku, kamoe neujak beuet bacut, wahai Abi Sa'id." Nyan geubeudôh bak pintoe rot geujak dong. Meunyoe na awai ureuëng bri thée bak pintoe rot rumoh, meunyoe na pintoe rot, bak pintoe rot geujak dong. Geupeusilahkan untuk tamong. Watée meureumpok ngon ureuëng ban trok ureuëng jak beuet nyan nan teupeu geukheun. "Marhaban bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba pilihan. Kamu datang ke sini, kamu adalah orang yang datang dengan wasiat Rasulillah." Karena Nabi nyang peugah, "Utlubul ilma." Nabi nyang peugah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Nabi nyang yue untuk jak mita ileumé. Nang keujeuet tanyoe ureuëng jak beuet. Tanyoe ureuëng peutheun droe bak beuet. Tanyoe ureuëng nyang peugah droe umat Nabi Muhammad. Bék neupike mangat untuk ureuëng jak beuet. Soe nyang tem jak beuet? Soe nyang patéh naseuhat Nabi? Abi Sa'id Khudri langsong geukheun. Geupeugah pengumuman, "Marhaban. Marhaban bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai orang yang telah sampai wasiat Rasulullah kepadamu. Nyang neuwasiet lé Nabi sabe-sabe, "Bil ilmi hayatul Islam, bil ilmi hayatul Islam. Wa bil jahli mawatul Islam." Bahaya meunyoe bangai reuloh agama. Insya Allah meunang meunyoe na ileumé agama. Artinya meunang, ék tapeumeunang Islam, han sampai teugoyahkan dalam jiwa geutanyoe. Nyoe tanyoe ureuëng jak beuet, jak beuet nyoe inong agam. Aneuëk-aneuëk tanyoe nyang ka tajak beuet. Soe ureuëng nyang tem jak beuet? Ureuëng peubuet wasiet Nabi. Nang ka jeuet bunoe tapeugah, untuk peugah droe umat Nabi Muhammad mangat, untuk tasimak beuet teungku gohlom teuntée. Alah lawét nyoe ka mudah bacut, ka na HP. Nyang simalam lé HP, simalam ureuëng geumeupet-pet. Artinya meunoe, ureuëng lawét nyoe asai hai donya ka göt. Donya ka maju, ka jeuet tabeuet ngon meulalui siaran-siaran langsong lagée nyoe. Tapi na ureuëng geutanyong, "Ék jeuet dak beuet bak HP ya, Buya?" Hai kiban han jeuet teuma, pakon han jeuet. Peue lom ladôm ureuëng ka geubloe kitab-kitab geusimak i rumoh geuh. Lôn kalon nyang beuet Maghrib, beuet Maghrib i dayah, nyang beuet majlis gampông. Beserta dengan para santri-santri nyang na i Rohul Mudi. Lheueh Maghrib biasa beuet dang-dang preh Isya. Ureuëng na tanyong ataupun na telepon. Na beuet meulaya biasa na. Peulumbôi lé ka. Baréh geupadub, ka geusimak. Geuduek i rumoh droe geuh, tapi na ureuëng tanyong. Abiya ék na sadub pahala ureuëng tabeuet, ureuëng jak beuet langsong ngon ureuëng beuet bak HP. Ék sadub? Meunurot ureuëng droe ék sadub? Lam keulumbu geusimak sadub. Hai deh keulumbu i sampéng bantai guléng geujrob-jrob na keudroe, gapée udeb baju geusimak ék sadub. Geutanyoe tateubiet lam ujeuen pat duek dan trok keunoe. Ék sadub pahala. Han, han sadub that, berarti geujaweueb lé ureuëng nyoe hana sadub. Oh, nyang na lam HP hana sadub peugah. Kon han jeuet simak, jeuet. Teutapi beuneuteupeu uroe nyoe dan tanyoe taakui ngon na puna ni, kajian-kajian ataupun melalui streaming-streaming, ramé that ureuëng uroe nyoe ureuëng, ramé that ureuëng nyang geupeuguna HP positif. Maka lé geutanyoe ureuëng jak beuet nyoe ureuëng ikot wasiat Nabi. Makanya Allah Taala neupeugah, mengakui umat Muhammad mudah. Untuk jadi umat Muhammad na syarat geupeugah lé Allah. Pakon man Allah Taala geupeugah syarat, han sép ngon pengakuan biasa-biasa mantong. Hai, beurangkasoe mantong nyang ka neuakui lé Allah nyoe umat Nabi Muhammad, sebagaimana fadilah jih, faedah jih, ureuëng nyang neuakui lé Allah umat Muhammad, Allah ka lheueh neupeugét pengakuan keupada Nabi Muhammad, ka lheueh neubri peurintah bak apui nuraka, "Hai nuraka, kupeugah bak kah, kah makhluk lôn, wajéb ka taát keu lôn, kupeugah bak droe keuh, jangan pernah sekali-kali kamu menyentuh kulit nabiku Muhammad dan para nabi-nabiku yang lain. Kupeuhareuem kah, hai apui, lidah kah bubék teusuet, teukeudi meunyo ka suet beuleupie, bék sampai cacat kulét keukasih lôn." Na ka deungoe geupeugah lé Allah Taala bak nuraka? Na, ya Allah. Nuraka hana jipajoh Nabi Muhammad. Ah, watée dudoe. Na tadeungoe ceurita lé geutanyoe tapeugah singkat. Bacut mantong keumeupat. Ada cerita Ukasya yang memaksa Rasulullah untuk membuka baju dengan alasan mengambil kisah. Kenyataannya, Ukasya memeluk tubuh Rasulullah, mencium tepat di pusarnya. Peue teuma alasan Ukasya geupeugét alasan lagée nyan, sehingga beumeureumpok wa kulét Nabi langsong? Karena Ukasya pernah neudeungoe Nabi neupeugah, nuraka hareuem geupeuhareuem lé Allah di ateueh tuboh Rasulullah, dan Allah akan neupeuhareuem tuboh manusia nyang teuseuntoh deungon kulét Nabi Muhammad. Beurangkasoe mantong tuboh manusia, hamba Allah nyang beriman, umat Nabi Muhammad, pernah bersentuhan kulét gobnyan deungon kulét Muhammad, nuraka juga akan diharamkan terhadap orang yang pernah bersentuhan dengan kulit mulia Rasulullah. Nuraka ilakée meu'ah bak ureuëng nyang tuboh ureuëng nyan na geugusuk lé Rasulullah. Rayeuk masalah. Man geutanyoe hana meurumpok ngon Nabi bagi, bék weueh deuh. Bék weueh, sagai-sagai bék weueh. Tanyoe ureuëng jak beuet, tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe na gurée, tanyoe na kitab. Artinya na peudoman, na tabaca hadis, hanjeuet talangsong, na tadeungieng, na tangieng terjemahan nyang ka lheueh geupeugah lé para ulama. Na gurée geutanyoe tukang peurunoe. Bék weueh-weueh. Yang penting istiqamah. Jalani apa yang telah kita jalani ini, kita doakan semoga istiqamah dan tetap benar. Beuék tapeutheun lagée nyang kana nyoe, lheueh acara nyoe beumeutamah ramé ureuëng jak beuet, ngat meutamah ék tatanggong jaweueb di ateueh keubutuhan aneuëk ya. Bék seb duek nyoe, nyoe dit nyoe. Pakat ureuëng, tarayu ureuëng, maken ramé tanyoe. Keu ukeue nyoe malam nyoe 30 droe aneuëk yatim leubeh keu ureuëng tapeudeuh, leubeh na keu ureuëng that. Meunyoe teukeudi meutamah ngon geutanyoe, kadang-kadang ék tatamah aneuëk-aneuëk yatim jiôh-jiôh lom tacok tapuwoe keunoe. 'Oh watée tapeugét acara ulang tahun geutanyoe, kadang ukeue ka ék tatamah 50. Kadang-kadang cit hana payah mita apa laén. Ya agam-agam malam nyoe meuninggai peue keu yatim aneuk teuh. Hai tameudoa keu upaya umu kah. Ha. Dan bèk na bahasa-bahasa nyang hana mangat bak tadeungoe. Ramé ureueng kheun, ladôm ureueng kheun nyang beurok akai na deungoe kheun. Geukheun lé ureueng tajam-tajam babah. Mangat that aneuk yatim lawét nyoe that ai meurumpok santunan. Jok breueh, jok ie krôb. Hana meupeue-peue kali santunan aneuk yatim, ka 2 buleuen sigoe kali santunan aneuk yatim. Mangat keudéh jeuet keu aneuk yatim lawét nyoe. Nyan saboh kheun biasa ureueng cabak babah. Dan ureueng nyang brat cabak babah nyan na inong na agam. Meunoe, bèk neukheun ata nyan. Weueh that kamoe nyang ka yatim-yatim. Meunyoe memang neukira lé ureueng droen mangat aneuk yatim na santunan siat, meunyoe droen ureueng inong tukang kheun nyan, hana peue-peue Teungku meutuah, neukirém nan lakoe droen keunoe bak lôn, ngat tameudoa beumeuninggai teumalam. Singoh beungoh tasantun aneuk-aneuk droen hana peue-peue. Kadang droen iri neuh. Nyan bahasa sumbang nyang dialamatkan lé syaitan. Bèk. إن الله وملائكته يصلون